Sinngualaartuinnanngorluta. Atisalersukuttuullaataaluta naneruarfittaagut tunissutisiagut. Naa, pappiliani qeratasuuni sanaannguit. Naneruuteerannguit qipisunnguit. Uumaat. Tassa ilaannikkut niisimaaq nammattoq, ilaanni orpiliaq, taava ulloriaq. Tassa taakkua ila innaaniittarput. Naa, pingaartorsiungaarluta eqqarput tamarmik qaammartuni, kamittaaqarluta, assuarluta. Naa, nuanneq meerarparujulluta naapilluta. Naa, ilaanni tassa soorunami aamma kamittaaqaratta ila. Ilaannikkut qualluta issiallalluta. Naa, naneruarfinnguanngut ikuallakkaangamik. Tassalu allanik sussaqarat. Tassalu allanik sussaqarat, sussaqanngivilluta. Allataaneqingaanga, tassa qiarujussuaq. Massakkut meeqqat imanna qiasarami ila. Uagut meeraagallaat imanna qiasarput. Tassami aatsaannarluta nipigut tamaavisa. Massakkut qallunaarpaluttumik qiasarput. Massakkut. Ilaanniluunniit, ilaanniluunniit. Aaleqia. Ila una nuannernerugaluarpoq. Kikkunnut tamaasa ittuaatitertiga. Aatsaannarluni. Aatsaannarluni. Silatangiallusi, silatangiallusi. Silatangiallusi. Erinangivararluta, erinangivararluta. Naa, nuanneq meerarparparpassuulluta. Naa, naneruarfigiarsimagaannilu aliasukkaluarluni kisiannili aamma nuannernermik ajornaqaaq illumi illumut ingerlaartaarluta. Tamakkuluunniit qimminut allaat tamarmik ajunngitsunngorlutik. Piluttaanngikkaluarlutik. Tassa. Iserluta utoqqaat, naa, asanarlutik. Naa, pilluaqqullutik. Timiusiarlu ima kaagiliarlu. Puutsinnut ikisarput. Naa, qujakuttooriarsinnarluta anisarpugut. Taavalu tullianut aamma tassa silatangiaalluta. Naa, uanga tamatigorluinnasukkuartalersorlugillu, naneruuteeralersorlugillu tunit. Uu, sooq? Qujagisaanga. Atsiaat. Aamma atsiaallu. Ingammik aamma amatsinnguaq. Cecilia tunisarpaa naneruuteeqqat qipisut qalersassakkalu. Uanga qalersassakka. Taamaattut. Taamaattut. Nuanneq taamaalisinnarluni. Niuertussakkunut orpiliariartortarpugut. Tamaavitta tamatta naa sunaana taama aamma nuannertigisoq. Puiunaattu pilu, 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 pilussu. Uu, aamma tamaanga orpiliariartorumaarpugut. Ilaana tikilluakkuttukuttooritsi. Massakkut ingerlaqqittariaqaleratta. Nooriarlugit anissagatta. Ila, anguan, qujanarujussuaq akkerassi. Naa. Meerannguit aamma uanga imaat kissaateqarfigerusuppakka. Juullersuaq orninnerani naneruutit paaqqoqqoqqissaarlugit, qameqqoqqoqqissaarlugit, imaluunniit køkkenrulle masatseriarlugu imaalillugu. Qamillu. Taava tassa ulorianannginnerpaajupput. Meeqqanut naneruutilersortut. Aamma ilissi meeqqat erinagissaqaasi. Naa. Ingerlalluarniarisi. Bye. Bye. Ajornaqaarluunniit Mikaeraliannguakkit torrallassimagakkit ajornaqaaq. Taava ulutaaraliakkaaku. Allagarsinnginnilluni uffa nuannisaq. Pingituinnaq aputissaat tassa. Aalajangerpunga ullumikkut. Nukissuarnik ulikkaarlunga. Mama. Ajornaqaaq. Kaageraliarsuaq mamarsuaq taava. Hai, isimai sinakkartinnakit. Takuss kaffiliullaqqinnermi ajornaqaaq. Massakkut. Nakkarteqikkit. Nuannisaarpallaarpoq. Padam pam pa, padam pam pa, dun, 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 du, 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 du. Soorlu nakkartuarpallattoq. Taamammi aasiit. Uuma allagarujorujorujorujor. Juullip inuanik eqqanaraluttuaq. Nisse Express. Atsikera allaruttuaviornerpaarpaarpaami allakkat. Atsaruusa. Angisoorujussuarnik allanillu tassa immaqa tuavioqqusutit. Eqqanaq. Eqqanaq, eqqanaq. Iluartissinnaanngilaanga naveersortorujorujussuussaanga immaqa. Juullip inuaninnga. Tassami, tassa. Naa, eqqanaraluttuaq. Ila Atsaruusa. Naak, naangunapooq, utaqqikataavippara qaattuavi allattoq. Tassa naveersittussanngorunarpunga. Taamaattumik. Aajuna. Tassa iperassanngippat maannakkut anivunga. Issittukasinnguamik maannakkut oqorsarluassaanga qaserlunga allaat. Suu. Naaqatikka. Naaqatikka aamma. Aija. Aamma kisianni ujaqqaarlu. Ai. Ilumut pilukartitsissusi taakkua siaraasassuit. Immaqaana tunuani nakkarsimasut. Nauna. Naaggaluunniit. Aamma qamilaaginnassuakka imaal. Sumimnuku aamma ilisimagai. Aaqqateqartariaqarpunga. Arraa. Kiaakku aamma sukutsit iluanut ilisimagai aaqqatikka. Ilumut. Pilukatsitsiinnaavissut. Taakkukasiit kikkuugaluarnersut. Taava anilerpunga. Suu, immaqa. Tassa kiisami apuuttussanngorpoq. Poorsuaq. Qulleqamilaarlu. Ininnguarajunngilaq. Suu. Tuavinnaq. Nissimaasi. Ila, illit, ningiut puilat matoorsaatiummat, ila. Atsausaasiit. Ima, puiorsi, puiorsi. Ila, imaattularniasaarput. Ussernartorsiortut. Ikkullu, imaattusa. Ili, matoorsaatiummat. Illit, matoorsaataa, ima. Ikkutissavat, ila. Saruus. Ussernartorsiulaarniassaq. Ila, ammatiinnarlugu, ila. Ila. Taava, qanormita oqassava, ila. Taamarsuarmita, taamana. Ja. Matoqina. Anami matoqarta. Imminnarlugu. Imminnarlugu. Ja. Ja. Tassa inga. Ajornaqa. Alianassuaq, seqinersuarlu. Kusanarneq. Oh. Kiaakku aamma biilinik tamaanga qimassimagaa. Matua qiviinnarlugu. Hallo? Illit uku biilitit? Naamik. Utoqqatseq. Kiammi taava ukua biili? Kusanangaaramillu ajornaqaat. Matuersaataa ataaseq. Taamaasinarlugu qimaattoqarneq ajorpoq biilinik. Ussernartorsiungajappunga aasiit. Una pooq imaat. Ikunga ililaariarlugu immaqa. Inga arnaq qaangiuteriarpata. Misiliorniakujuttuugut. Imaattoq. Ajunngilaq, imaattoq, pilerinngikkaluarukkit, ajunngilaq, uanga maani nakkutiginnassavakka ilaa. Paaralluannassavakka taava, illit ima, suu. Ajunngilaq. Pikkoreqaat. Torrak ilaa. Paarissavakka. Nulugarsuit marluk kisimiisiinnarput. Aappakku, aappakku, aappakku. Aappalunga malersoqattaarama. Naa, tupatseqaassinga pikkorajussuit. Ima. Usipportuannguaq uunga ililariarlugu. Taava. Erniinnaareerannguaq aaqqissuara tassani ilariarlugu. Ikilaalaalaalaalaaginnarlungaluunniit. Assa, tattungajaakkaluarpakka. Qanoq piilerujoorluni pikkuna. Ataummat uanga tulluunga silaarallarla. Naa, sussa. Naamik taamaaliussanngilanga Atsarusa tassa. Ima, paaralaaginnarikkakkua, ilaa paaralaaginnaq. Suu, uani eqqaani ima, ima. Taava. Tassa. Suu. Suu. Paaralluaqqaqqaqqaqqaqqinnaarpakka tassa. Hej, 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 issumaanga biilikkasuugit. Naamik, imaattoq, sunngilakka paarigakkanuku imaattoq. Saneqqullungaana, matuju aamma sutaava aamma. Aamma imaattoq. Alakkalaarlugit taava matuersaataatasu. Atsarusalilaasinnuuna. Hallo, hallo, hallo. Hallo. Ima tassaana, aqqusigaluarlungaana aamma, ima, tassami, inoqanngimmat paarilluannarakku. Ikilaaraluarpunga taava. Qujanarmi paarissimagassi. Suu, kisianni assaak kusanaq ilorfiilaarsinnaavakka. Suu, piffissaqalaarpunga. Ima, piffissaqalaaruit illoqarfik kaajallallaartigu taava. Qanarujorujuk aniuinnarmi ilaannikkut. Ima, takorusuttarnermi illoqarfigilu. Aat. Biilerneq nuannarinermut. Assorujorujorujussuaq nuannaartorusarakku aamma biilertarpoq. Biilertarfimmi? Naamik, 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 uumma. Aat. Qujanarujorujussuaq. Aat. Torrak, torrak. Taava tassaana inginnassaanga. Uu, Atsaruusaliaasiit. Ajornaqaaq. Qujanaqassaqanngilaq. Na, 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 na. Tassalumi aportuartuartuartuarlu. Nasaqarnermut. Nasakassagaana tassa sumut tamaanga kalluttarlugulu imaattoq. Imaattoq taava, imanna qisoqutsissaagut. Suu. Ila pinngitsoornanga. Pinngitsoornanga. Qanoq ilisami aporaluarutta tassa. Aappi. Tassa iluaqutaasorujuppoq ila. Qanorlimia, sukkumia nassaarassavara. Aajuna. Suu, suu. Tassa. Piareerpunga. Ajunngilaq. Tassa. Inoqanngikkunik ajunngilaq. Ja. Inukkisaartorujuuvoq manna. Kaa nuanneq. Sulilaa. Sulilaa. Uuma, immannguaq, immannguaq. Nan, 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 nan. Tassa aamma ajattaatinnialerpinga. Naa. Marrikkuttaa. Marrikkuttaa. Naa, tassa nakuarujorujorujuu. Uku nutaajuva. Nutaajunermi? Nutaajunermut. Aap, aap, aap. Nalungajakkit. Torrak. Ja, aallarpugut. Nana, imaattutit ullorissatit ikitsiorlugit aallartissimavaat. Ilaasami uku ilaa aamma ulloq naallugu ikuutittara aamma ilaalaalaanngilaq. Aamma ingammik soorlu avannaamiulluni aamma tarsarigunartorujorujorujuupput. Kusanartaqaammi ilaa taarsileraangat ulloriaq ilarsuit igalaatit ulikkaarlugit. Illit ulloriaqarpit? Suu, soorunami, Atsarusa ulloriannguaqarpoq. Ininnguamik. Uanga aamma arlariit. Tassa. Nuannarinermut. Isigalugit assut, imaat. Aamma unnukkulluunniit ilaa aamma ima qulliilluunniit alla ikitortariaqarneq ajorput taava naneruutinnguanilluunniit ilaartulaaginnarlugu tassa. Tassa taama. Ajunngikutsukutsukutsukutsukutsuartarpoq. Tassa Aqqalussami meeraasa atsarivaat. Tassa soorunalimi atsaalu. Juullimut nassippigit? Poortuutereerpigit? Tassa pisiniallattaasunga aana. Tassa pisiniallattaallungalu pivunga aamma ukiarmili aamma. Assassortaarnermi tassami Atsarusaq ilaa kiserliortukasaanga. Qiviaamma ullorissarsimapput. Ullorissarsimapput. Tassa juullimut tunissutissat makkuninnga assartortarpaat massakkut. Containererparujorujussuaq. Aappaluttoq qaqortullu. Ilaa, tassa. Qaqqarsuaq aamma uaniittut nungukkamikku qaartiterlugu. Sunaaffa tassa tamakkorsuit inissaat. Qiviaat torrak. Umiartortuapinnga angerlarsimapput. Sulisut juulimaatut nasarsimavaat. Ualuarpara. Immaqaluunniit uffanis. Sulisuunngivissoq. Inuinngooq ukua ilaannaasa nissit takusaaraat. Suu, ilaasagut takusinnaanngilaat, ilaannaasagut takusarpaat. Upperalugimmi ajunngilaq. Suu, upperalugit tassa nuannertigisut. Taavagooq inuit upperinninngippallaartut aamma kamassaartittarput nissininngaanniit. Uanga taamaattumik upperiniarsaravakka kisianni akornuteqalaartarama ilaannikkut soorlu akornusersortilaarlunga immaqaana upperigaluarlugit aappaatigut, tassa, aappaatigut ilaa upperinngilaarsimagikka. Kisianni upperiniarsarisorujussuuakka. Ilungersorlutit. Illoqarfissuup qeqqata tungaa alakkalaartigu. Aa, ilaa. Ilaa. Aamma allareerpit juullimut illit? Tassa allallattaavunga uanga soorunami. Aamma allagarsiarsuarnik ulikkaarput Atsarusaq. Akisassarpassuit. Akisassarparparpassuit taamaattumik aamma tassa ulapittukassaavunga taamaattumik. Sinippiassanallu. Suu, tassa utoqqamut sineerukkiartuinnarami Atsarusaq. Takkua inoqarpianngillat kisianni biilit, assaa ilaa biileqaaq. Suu. Assa, tassa unitsinnialeqaatigut aamma makku ikaaraleqaat. Qiviakkit inuit ataatsikkut qassit ikaarsorivigit? Kisinniakkit? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 50 missaa immaqa ataatsikkunnga ikaarput. Ilaajarpaannaq. Ilaajarpaannaq, uffa aappaluttukoorsuup una qiviaruk. Qiviaruk, naa. Taa, qorsunngooq. Naloq. Tassa taamaattartussaanngikkaluarpugut. Tassa ulorianaq. Aporteriaannaavoq. Mianersunngukkuni. Sumukarusuppit qivik orpissuaq aamma aajuna suli ikissuunngilaq kisianni. Immaqa unnugu ikissaaq ilaa. Suu. Unnukkunna aatsaat immaqa arfineq-marlunut aatsaat ikissaaq. Aa. Suu. Taava. Imaattoq. Uu, oqorsarsimavoq aajuna. Kiisami kiinani tamaat assoq. Aajuku aamma ikaarput. Qujanaqaarmi biilinnguit paarilaarsimagakku. Ilumut. Taava. Matunngitsoorsimanngiviaasinnut una. Aa. Matunngitsoorsimanngiviaat makua immaqa. Illit ammara imaluunniit? Naamerluinnaqqeqqinnaaq uanga ammanngilara. Ilaa immaqa nissi. Uuma. Nissinaasoq. Nisseqartugut ilumut nisseqarpoq. Uangattaaq arlaatigut. Upperinermut tassa. Uanga upperiartuinnavippat nisseqarpoq pinngitsoorani tassa. Akornusersortilaartarama aamma. Tusarpara aamma. Suu, uanga tassa aamma akornusersortilaarpunga. Aa, tassa kisianni ajuallattukas-, aliikkutaralugu nuannertaralugu. Kisianni tassa, ingasappallaanngikkaangata imaat juullip inuanut unnerlulaartarpunga allatut ajornaqigamik. Taava naveertarsimassuaq juullip inuata. Tassami immaqa imaat. Tassami sulisitarigamigit. Tassami. Naveertarsimassuaq. Tassa. Taava. Sumuttuuna niutilaarlanga taava. Illit ingerlaqqissagaluarputit ilaa? Aap, ingerlaqqissagaluarpunga. Juullip inuata. Maanga, sumuttuuna. Uuma, uuma orpiup eqqaanulluunniit maanga niulaaginnarlanga. Suu, puiuminnerussaakka sulerisussaallugu ullumikkut, ilaannikkut imaattoq. Qujanarujorujussuaq. Illillu. Juullisiortuaqqutsorniarisi. Qujanaq illillu. Arlaannik takujumaarput. Arlaannik takussaguit. Suu. Takussagaluarput. Takussagaluarput oqarfissaakka. Ilissi nukalaaqqullugit. Ima. Takunnilaarusukkassi ila. Nuannarinermi. Assut. Ajunngilaq, ajunngilarooq ima. Akungusersortilerpaaluaruk. Suu, ajunngilaq, ajunngilaq. Inuulluarit. Qujanaq illillu. Juullisiorfiuneq. Qujanaq. Uanga ullumikkut ikitassara sumuttorunikkut. Ja, torrak ila.